Hrơi Khua ta rơma amăng bơyan Paskha, ƀing ta hmư̆ hiăp Adai. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan pô mơyang, črăn 14, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 12. Pran jua gih anăm pơngot ôh, đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, hăng đaŏ gưt bĕ kơ Kâo mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ, ƀlă ƀu djơ̆ tui anŭn, Kâo laĭ laih kơ gih, yua kơ Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih. Hăng tơdah Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih, sĭt Kâo amra rai dơ̆ng kiăng kơ tŭ gih tŏm Kâo, đah mơ̆ pơpă Kâo dŏ, gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Hăng pơpă Kâo nao, gih thâo jơlan laih. Thôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi ƀu thâo pơpă Ih nao, hiư̆m gơmơi dưi thâo jơlan? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo pô yơh jơlan hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, ƀlă ƀu tơki ôh pơ Kâo. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mơ̆ng anai ƀing gih thâo Ñu, hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, anŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu dưi gưt ôh Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Dŭm hiăp Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ Kâo laĭ mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Ama yơh, Pô dŏ amăng Kâo, mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo, Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Ƀlă ƀu tui anŭn, đaŏ gưt bĕ kơ yua kơ dŭm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, dŭm bruă Kâo ngă ñu amra ngă mơ̆n, hăng ñu amra ngă dŭm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng, yua kơ Kâo nao pơ Ama. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, mơčan hră hiăp ơi Yôhan čih brơi kơ ta anai. Hlâo kơ Yêsu Khua ñu či nao tŭ ư añ kơ tơnap, lơ̆m lem ñu ƀơ̆ng huă tŏm ƀing juăt tui ñu. Ñu pơtă lui kơ ƀing đaŏ juăt tui ñu anŭn, kiăng kơ ƀing juăt tui ñu hmâo tơlơi juh alum, kiăng kơ anăm pơngot ôh. Anŭn ñu laĭ pran jua gih anăm pơngot ôh. Đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai hăng đaŏ gưt mơ̆n kơ Kâo. Kiăng kơ abih ƀing ta hrŏm anŭn mơ̆n thâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Jao abih tơlơi hơdip ta, tơlơi pơngot pơngañ mă sang anŏ ta kơ Ama Adai. Hăng Yêsu, hăng Thôma tơña Yêsu Khua: Pơpă Ih nao, hiư̆m gơmơi thâo? Anŭn Yêsu Khua laĭ bĕ: Kâo yơh pô jơlan hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, ƀlă ƀu tơki ôh pơ Kâo. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ah, ƀing ta lơ̆m ta nao jơnum nao đaŏ, kơnh pơgi kiăng ta wĭt pơ Ama Adai, ta nao pơ Ama Adai. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ pơ laih, Ñu yơh jơlan. Jơlan ta nao pơ Ama Adai dih, kiăng kơ ta tơki kơnang kơ Ñu, đaŏ gưt kơ Ñu. Sĭt ñu amăng tơlơi hơdip ta anai lu tơlơi plư plač, lu kơ tơlơi rŭng răng, lu kơ tơlơi lông lăng lăng ta amăng lŏn tơnah anai, kiăng ta čruk jơlan, ta kơnang đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, hơdip hiam, hơdip klă, hơdip tơpă sĭt, ta amra ƀuh dêh čar Ama Adai. Hăng ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n, abih bang ƀing ta. Kar amĭ Maria, amai Yôsep iâu laĭ brơi. Bơni kơ Ama Adai.